buenas tardes, buenas noches. Mi nombre es el Payasito Campo y el día de hoy estoy con el señor José Luis Álvarez. Ok, con el señor José Luis y su pequeño. El día de hoy los estamos invitando sabroso en Taquitos La Fogata, que están ubicados En calle 8, prolongación avenida 16, Colonia Melesio Portilla. aquí nos los estamos esperando, no piensen más, vengan a comer delicioso aquí en Taquitos La Fogata.